Go, go. Guys, nakahuli kami ng panit. Tingnan nyo na yun, ayun na yun, pumuputi. Ayun, ayun. Pumuputi, putilak. Yun o. Yun o. Kita ba niya nun? Nabito si tatay. Makatak siya. Let's go. Sana mahuli namin. Wala. Yun, malakas. Malakas, malakas. Yun, nahuli din. Yun o, panit. Guys, Guys. Lord. Naman din o. Biyaya rin.